ekkert hérna að keyra stað, ekkert Aron Guðmundsson laumar á Loga Logi Tómasson með þennan fjær skallin niður á Ísak, Ísak með skoti, frábært mark hjá Ísak í staði Þorvaldssyni Á, virkilega vel, góðu skalli líka í Rassonu Daða Á, dempa þetta niður á Ísak Snæði Þorvaldsson Líka taka neitt ánum, þetta var frábær ágreiðsla með vinstri fæti og jú Það slær á þögn í húsinu Á, virkilega gott mark hjá Ísak í Snæði Góð sókn líka á Íslandi, Eggert Aron hann ekki finnur Hérna sjáum við þetta, Eggert Aron sleppar hann á hárréttum tíma hérna á Loga Hérna sjáum við Jason, á, þetta virkilega velgert hjá Jason í Daða hvernig hann dempar hann með kollinum boltan, leggur hann beint fyrir fætur Ísak Snæs og þetta alvöru ágreiðsla hjá Ísak Snæ Ísak Snæ, þetta gerði hann virkilega vel og hans fyrsta alanslismar